Hai, apa kabar semua? So hari ini saya cuma mau kongsikan sedikit progres project aplikasi untuk peniaga kecil dan sederhana, terutamanya peniaga tanpa premis, peniaga bergerak, dan juga freelance yang ada lah yang buat bisnis ataupun buat kerja persendirian. So aplikasi ini yang mana saya ada show kamu, kita boleh print on the spot jumpa dengan customer, dan juga kita punya transaksi kita akan save di kita punya apps tu sendiri. Jadi kita boleh tahu kita punya untung rugi, kita punya sales for today, expenses kita for today, and also kita boleh track kalau kita ada staff yang buat kerja. So kita boleh track keuntungan tu tanpa perlu orang buka receipt secara manual. So semua melalui apps, dan customer boleh sign, customer kena sign, kena gambar, baru boleh dapat receipt itulah. Okay. So di depan saya ni adalah device yang saya ada sekarang untuk projek kita yang tidak lama lagi kita akan launching ni. So yang pertama, device ini sangat mungkin yang senang kita dapat, iaitu device printer, thermal printer yang kecil macam ni. Okey, ini senang dapat dan harganya agak murah. Okey. Dan juga satu lagi yang baru sampai adalah device printer sekali dengan Android system di dalam dia. So dia lebih cantik dan nampak profesional lah. Okey. So ini dia sudah automatic, ada sistem di dalam. Okey, ini dia punya firmware sudah ada untuk printer device. Dia tidak perlu connect. So kita tinggal letakkan kita punya apps di sini. Jadi dia boleh print lah. So sekarang saya akan buat satu demo dulu. Demo macam mana pakai yang ni lebih mudah. Cuma harganya lebih mahal lah daripada yang kecil tu. Cuma lebih profesional. Okey. Okey, sekarang saya buat satu contoh. Okey. Situasi di mana saya baru berurusan dengan customer. Okey, contoh saya buat aircon, jadi saya berurusan dengan customer. So sudah selesai buat servis aircon apa semua, customer akan kita jumpa dan kita cakap okey selesai, harganya sekitar RM250. So sebelum dia bagi kita cash, kita kena key in lah. Kita key in data dalam ni, dalam apps tersebut. Kita key in berapa harga, 250. So kita terima duit 250 daripada customer. So kita minta customer sign di kita punya telefon. Okey, lepas dia sign baru kita print. So dia akan keluarlah printer data di sini. Okey. So lagi best lah. Jadi customer tu kita akan bagi ini receipt, dan kita punya info ada di dalam lah. Dia akan save kita punya sales di dalam. Contoh kita mau beli barang ataupun kita punya pekerja beli barang, dia isi minyak ke macam mana. So bila dia dapat receipt macam ni, simple, kita boleh gambar. Untuk device ni dia ada kamera lah di sini. Dia boleh scan scanner code ataupun itu barcode ataupun QR code, dan juga boleh gambar supaya receipt tu dia tidak lari lah. Kita boleh track itu receipt. Kita boleh kita boleh filing, dan juga dia automatic simpan dalam kita punya database. So database ni dia boleh simpan secara offline, tapi dia akan ada masa untuk dia upload pergi server. So kita sebagai bos, kita boleh login khusus, kita akan ada dapat login khusus. So kita boleh nampak kemasukan duit hari ini, perbelanjaan hari ini, dan apa-apa kerja yang dibuat. So kita boleh cek. Okay. So itu adalah development yang pertama yang kita akan buat, dan development seterusnya kita akan kembangkan lagi dari segi penggunaan kita boleh letak kita punya produk, servis, kita boleh letak. Itu memang akan ada di sini.
Tapi pengembangan lain kita boleh buat invoice, kita boleh request guna WhatsApp, kita boleh letak apa-apa order, kita boleh banyak kita boleh buat kira-kira di dalam ni tanpa kita perlu sakit kepala. Okay, jadi bila kita ada device macam ni, maksudnya kita sudah kurangkan kos untuk mengambil pekerja kerani dalam buat simpan kira-kira. So di sini sudah dia tolong susun semua risit-risit kita, apa perbelanjaan kita setiap hari. Kita boleh pakai ini, ataupun kita boleh pakai phone kita sendiri. Kalau kita ada 2 account, 3 account, kita tidak perlu risau. Bila kita ada pegang duit company, cash, petty cash, kita boleh trace dia punya duit tu pergi mana, perbelanjaan pergi mana. Yang paling penting cuma kita letakkan satu sistem dalam kita punya profesionalisme kerja. Okay? Jadi dia sangat mudah lah. Ini dengan device yang seterusnya ni nanti kita akan buat demo. Okay, sekarang saya cuma kongsikan video saja. So 2 ni sebenarnya powerful lah. Apa yang paling penting sekarang, bila kita sudah ada receipt, kita senang hati. Kita tidak perlu bawa chop balik-balik, kita perlu menulis penat kan. Jadi bila kita sudah set di sini, kita boleh adjust apa-apa database dia daripada kita punya dashboard. So pekerja pula kita akan ada risiko, kita akan kurangkan risiko makan luar. Okay? Contoh makan luar ni biasalah kalau kita main tulis receipt, dia punya harga boleh adjust lah, diskaun ke apakah kita boleh adjust. Tapi dengan ini kita sudah set. So customer pun kena sign. Apa yang dorang bayar, itu yang dorang dapat. So kalau ada apa-apa kita boleh refer dengan receipt ni, receipt daripada kita punya database. Kalau macam ada isu dengan customer, so yang paling penting sekali, customer pun rasa selamat lah sebab semua sudah terrekod dalam. So kita cuma perlu ada benda ni lah. Okay? Ataupun untuk pemulaan tidak perlu 2 ni pun boleh. At least satulah untuk print. At least tidak perlu ada ini sebab ni mahal. Kita cuma perlu ada smartphone, Android ataupun iOS. Tapi sekarang kita tengah develop untuk Android, jadi kita cuma perlu connect macam untuk mesin yang ni. Tapi kalau yang paling best dia melekat teruslah, kita nak payah fikir. So di sini kalau macam habis dia punya dia punya kertas, kita boleh buka. Simple. Ni boleh buka. Okay, kita boleh buka isi dalam, tarik sikit, lepas tu tutup. So dia sudah jadi macam ni. Yang paling penting sekali, jangan kasi kena dia panas. Anggaplah dia macam telefon kita juga, jangan kasi kena panas sebab thermal printer ni dia sensitif dengan panas lah. So kalau dia sudah sensitif, dia tidak boleh menghasilkan tulisan yang baik lah. Okay. Dan satu lagi, kalau kita sudah ada kita punya QR code apa semua, kita sudah ada printer, kita still boleh print something supaya supaya kita boleh kasih tinggal sesuatu lah sama customer. Kalaupun dia tidak jadi beli ke macam mana, kita boleh bagi kita punya QR code ataupun barcode bagi sama dorang. Okay, next time kamu scan saja. Okay, ini macam ni kita print. So kita ada kita punya code bagi sama customer. So macam-macam boleh buat dengan device yang macam ni. Alright. So itu saja saya punya perkongsian pada hari ini. Mudah-mudahan anda support saya punya projek. Ini projek adalah projek crowdfunding. Maksudnya para businessman, para peniaga kecil dan sederhana, para freelancer, kamu ada peluang untuk kawal kamu punya kewangan. Jadi bila kita sudah ada report account macam ni, lebih senang kita berurusan dengan bank, kita lebih senang kita berurusan untuk kita kembangkan kita punya bisnes. Apalagi untuk kita membayar kita punya cukai, kita tidak perlu risau sudah dengan kira-kira ni semua sebab kita sudah ada rekod kita. And then of course dia kita panggil project crowdfunding di mana kita perlukan satu dana yang khusus untuk kita develop ni lah. So dia bukan senang untuk kita develop, kita perlukan masa untuk R&D, kita test, baru kita boleh kasih show sama orang, sama customer. Okay. Dan saya yakin nanti saya akan offer harga yang terbaik supaya kita sama-sama
dapat guna aplikasi macam ni untuk menyenangkan kerja kita. Dan of course siapa yang join untuk project ni, dia akan, bila dia sudah bayar kita punya crowdfunding, dan kita akan bagi tawaran. Maksudnya tawaran-tawaran ini apabila kita update nanti, kita akan terus update pergi account siapa yang join. Sebab bila kita sudah berjaya buat semua ni, dia akan ada level level user. Tapi siapa yang join pergi crowdfunding, dia akan dapat update-update yang terbaru tanpa perlu dia tambah duit dia. Okay, so ini memang sistem subscription, tapi kita pakai tahunan, lebih mudah. Dan siapa yang join, kita akan bagi tawaran yang paling hebat, iaitu satu, dia dapat, bila dia bayar untuk 1 tahun, lagi murah, lagi banyak features ataupun fungsi yang kita akan bagi sudah termasuk, maksudnya percuma bila kita ada upgrade dari semasa ke semasa. Okay, so itu saja. Thank you so much kerana melihat kita punya video pada petang ini. So ini video masih fresh. Thank you. Siapa yang mau join, kita kasih ramai-ramai yang join. Kamu boleh masuk pergi grup yang ada di description ataupun caption video ni nanti di Facebook. Okay, alright, thank you so much, bye.